Sut mae'r economi sylfaenol yn gweithio yng Nghymru? Rydyn ni wedi helpu I gadw dros 1,100 o swyddi yn y sector bwyd yng Nghymru drwy ariannu a chrediadau bwyd ar gyfer cwmnïau yng Nghymru, wedi rhoi hwb o 20% I dyfu llysiau lleol ac wedi dod â 100,000 o bunnoedd ychwanegol i'r economi bwyd leol drwy helpu ysgolion I newid I gynnyrch lleol. Rydyn ni wedi cefnogi 20 o fusnesau bach I ennill a chrediadau ôl-osod, gan greu 120 o swyddi medrus gyda mwy o lawer ar y gweill. Rydyn ni'n cefnogi pobl ifanc hefyd. Rydyn ni wedi helpu 120 o oedolion ifanc I gael lleoliadau adeiladu zero net, gydag 80% yn cael swyddi neu brentisiaethau. Mae gennym hefyd gynllun o'r enw Ynni Cymru, sy'n cefnogi perchnogaeth gymunedol ar ynni adnewyddadwy. Ac rydyn ni'n cysylltu busnesau gyda digwyddiadau arddangosfa'r economi sylfaenol, sy'n cysylltu dros 1,000 o bobl a gwerth 36 biliwn o bunnoedd o gyfleoedd contract. Mae llu o gyfleoedd ar gael. Un o'n ffefrynnau yw cynllun gweithlu Tyfu Eich Hun Bwrdd Iechyd Hywel Dda, sy'n datblygu staff presennol ac yn hyfforddi pobl leol I gael swyddi da gyda Gig Cymru. Mae hyn yn lleihau'r ddibyniaeth ar staff asiantaeth drud ac yn creu swyddi da I bobl leol fyddai o bosib ddim wedi meddwl bod swyddi yn y gig iddyn nhw. I gael rhagor o wybodaeth, ewch I www.llw.cymru/yr economi sylfaenol.